Arengku Ibnu Jasmine Ashari. Battu ri SMP 4 Mangkasara. Nikanaya gau' baji'. Ukiri' bate limanna kembong daeng. Punna ciniki katinting, ri agang kioloi. Alle palili ri gantingang tannodo'na. Manna katinting annodo', parisi tonji nisaring. Teaki capa', teaki barangkaboi. Nikanaya pare baji', teai maki jaina. Manna sike'de' punna ngerang kabajikang. Teaki tayangi wattu kigaukang pare baji'. A'jalakantu Allata'ala pattantu. Punna nia' pakkulletta tulungi waranta tau, nakipalili ri gau' lammanrakia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.